Hello friends song. Shillong Tir Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhaktwi norokno haino hai lamsogo. Miyani salo to nokno ang house rimani, tai formula bo rimani, o formula mote no phai tongo bayasong, hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe friends song tabuk nailainai. Miyani salo, miyani salo to house line, friends song house line, 5 6 1 0. Mo chaita no rimani nokno miyani salo, 5 6 1 0. Only chaita rimani miyani salo, 3 tarik 10 mas 2024 ni salo. 6 house norok success nugwi mankha. Epharo to phaio. 64. Friends song phaidi. Ani video o norok nugwi mankha na miyani target ni channel, ani Shillong Tir Formula Kokborok Today Target channel ni bwkhaktwi friends song. Hwnkhe tini nailainai, tini formula khai nailainai friends song. Arimo holairwna. Miya epharo phaio 64. Hwnkhe 64 bai khailainai. Amo friends omo epharo je kokmani abo baino formula khai phai khaidi. 1, 2, 3, 4, 5, ahai khai 0, 5, 2, 2, 2, 2, 4, 4, 4, 7, 5. Mo 7, 5, 7, 4, 4, 4, 2, 1, friends omo 1 se. 1, 8, 8, 3, 9, 6, 5, 2, 7, mo 7 ni cutting 2, 2 nohorkha aro friends song 2, 7 kaisa, oro 2, oro 5. Friends song tini ni salo bo haino hai mo formula ni mote no, epharo yakhai esaro, house yakhai ending koknai. Hwnkhe friends song norok nugwi mankha na mo koyek din rini tongmo formula twi. Hwnkhe epharo no phainai hinwi ang believe khaio. Mo formula twi tini bo. 0, 5, 2, 2, 2, 5, 7, 4, 4, 4. Phaidi friends song thik tongo, plus khai phaimani. Friends song norok mo video no nugwi tongkha norok kaham khe nai naidi. Phaidi ang house nani bwkhak thanai friends song. Mo formula ni mote phai tongo friends song. 5, 0, 2, 7. Friends song mo 5, 0, 7, 2. Mo epharo phaiya hwnkhe esaro guarantee no rio ang mo 99% ni rio. House yakhe ending mo 5, 0, 2, 7. House yakhe ending epharo phaiya khe esaro confirm mo songkha sara khela thwngglak hwnwi ang bisas khaio. Tei norok chajak tongkhe norokni je common bai norok mo choose khai norok game play khai naimano. Tini 4 tarik, 10 mas 2024 ni salo tini wngkha Friday, Sukrobar din ni salo tini to Friday din. Hwnkhe tini Friday ni dino norok play khainai mano 4 tarik ni salo tini, 4 tarik 10 mas 2024 ni tini salo FR o phaiya khe SR o house ya khe ending o pura ma tongnai hinwi ang bisas khaio Shillong Tir counter rok. Mo sara songkha, mo number sara, mo songkha sara borok house ending play khaiglak. Hwnkhe friends song phaidi. Mo to norok thwngwi to mano norokni jeta norokni common bai norok thwngwi mano naiwi. Hwnkhe mo norok 5 house 5 ending, 0 house 0 ending, 2 house 2 ending, 7 house 7 ending mo FR bai SR play khaikhe abo hai khe norok game thwngmaya loss wngo. Hwnkhe jehetu mo songkha sara mo 5 0 2 7 abo hai sara khela tini game play khaiglak Shillong Tir counter rok. Hwnkhe FR o phaiya hwnkhe SR o mo songkha jeske phano ma tongnai. Abo 99% no ang ani Shillong Tir formula Kokborok today target ni channel ni bwkhaktwi ang kaisa saklaimung. Norok chajak tongkhe norok game play khai naimano norokni common bai norokni jeta common tongma bai mono game play khai naimano mo songkhano 5 0 2 7 o. FR ya khe SR o, house ya khe ending. Hwnkhe ang believe khaio mo koyek din FR no phai tongo. Hwnkhe phaidi friends song. House rinani bwkhak thanai ang tabuk friends song. Tini 4 tarik 10 mas 2024 ni salo. Mo hui tongo twrwk twrwk friends song. Tini wngkha 4 tarik 10 mas 2024. Ang house rinani bwkhak thanai. Puilano bo rinani thanai house only chaita. 3, 2, 7, 4. Only chaita. Only chaita ni rwo ang friends song. 3, 2, 7, 4 house, 3 house, 2 house, 7 house, 4 house. Oro bisingo Shillong Tir counter game play wngmano hwnwi ang bisas khaio. Friends song, 3 house, 2 house, 7 house, 4 house. Friends song, norok chajak tongkhe norok tini salo haino hai norok game play khainai mano. Ani Shillong Tir formula Kokborok today target ni channel ni bwkhaktwi video nokno ang target je upload khai rimani, je provide khaimani tini ni salo. Haino hai norok successful manani wngthu, abo nokno ang je tabuk wngkha osani mwtaini Durga Puja ni, Ma Durga Puja ni jeta somoi yo norok successful manwi norok jotono enjoy khai mana wngthu, aboni bagwi nokni bagwi ang chaitogwi tongo. Jahate loss wngya twi. Hwnkhe friends song, phaidi tini ending no ang just nai nainai, ending nong bagwi ri nainai. Mo only chaita norok house play khainai mano. Ending tabuk nong bwkhago ang just sai simi rinai. Just idea se mo. Ending line tongnai friends song. 5, 8, 2, 0. Friends song, mo ending line no tongnani chance tongo. Mo 5, 8, 2, 0. Kuno chajak tongkhe norok game norok thung naimano tini salo haino hai. Omo just idea se rwo nokno ang. Tini 4 tarik 10 mas 2024 bisingo, salo. Tini salo ang most important ending jama hwnkhe, friends nono ang sawano, 5 bai 0 no ang wngjago friends o. 5 bai 0 no, hwnkhe mo just idea se friends o. Pura normal o, normal o norok naidi, mono game belai khainai mono normal o. Hwnkhe house hwnkhe ang thachingo rikha nokno. Thachingo nokno ang rikha. 7 house kaisa, hwnkhe 4 house, 7, 4, 3. Hwnkhe 7 house kaisa, 4 house kaisa, 3 house kaisa, hwnkhe 2 house kaisa. Nono thaching ang rikha friends o. Hwnkhe mo norok game puila khainai mano. 7 house, 4 house, 3 house, 2 house, norok game puila khainai mano tini salo. Friends o, house only charting rwo. Hwnkhe friends o norok tini salo haino hai successful manna wngthu je mo osa mwtai ni je somoio, abono bagwi nokno ang, nokni bagwi ang chaitok tongo. Tai norok ani video no nai nugwi tongkha khe like, subscribe khainani ta pokdi bayasong. Tamoni hwnle nini takhuk no bo kaisa channel khub chikon channel kho. Norok chara tongkha ano support khai tongdi. Hwnkhe ang norokni bagwi je mansa chaitogwi tongo. Mo week o, mo sapta o norokni bagwi ang game play successful mangno ri tongo, house mangno. Hwnkhe tini salo khe norok guti phano nangwi mano, tamo hwnle 7, 4, 3, 2. Hwnkhe thasingo ending line bai norok thepawi, ending line bai house line norok thepawi norok thwngwi nai mano, norok chajak tongkhe. Hwnkhe ending line no aswk target to risukya, tini salo ang house line no ang tini nokni bagwi target di kok sao. Ending line khe just idea se phunugo. Friends, tini joti muchung situ, tini joti aswkno friends, jotono no haino hai hambai.